Allah. Jadi, bèk tapike tanyoe kaya nyoe rahmat, nyoe kadang-kadang cobaan teuh. Ya, meunyoe ureueng awai nyan kaya nyan cobaan. Payah istighfar, astagfirullah, kaya nyoe astagfirullah. Karena nyan coba. Bahwa sungguh Allah Taala itu cemburu, ya, dan cemburu keu Allah, beungèh keu Allah apabila sidroe ureueng ipeubuet buet nyang geupeuhareuem lé Allah. Hadis nyang keenam. Bahwa sungguh lhèe droe keulompok daripada Bani Israel, na lhèe droe ureueng, sidroe ureueng supak, peunyakét putéh-putéh nyan. Nyang keudua aqra, botak, han item lé timoh ôk. Nyang keulhèe buta. Ka keuh geurandah lé Allah geuuji man lhèe droe ureueng nyan. Geupeutreun teuk malaikat, maka geujak malaikat phôn bak ureueng nyang supak, geutanyong, "Hai ureueng supak, peue nyang paleng hawa neuh?" Ha, teukeudi tanyong supak peue takheun. "Peue nyang paleng hawa neuh, hawa bodrien?" Ha, takheun. Ha? "Peue nyang paleng hawa?" "Ilôn nyang hawa kulét beupuléh keumbali." Nyang nyan, jalan. Nyang hawa nyoe beda-beda. Ha? Taneuk kheun lôn bloe moto saboh keudroe jeuet. Peue moto teuma ureueng supak. Ha? Bèk. Peue hawa neuh, lôn hawa warna kulét beuputéh keumbali, supak nyoe beugadôh bak lôn, karena ngon gara-gara nyoe keuh jijik manusia keu lôn. Ya, rupanya hana hawa keu laén nyan. Nyang hawa geupeupuléh peunyakét supak. Lôn peue jeuet tatawarkan, han geutueng laén. Ka, nyang peurtama ka keuh, geusampoh badan gobnyan lé malaikat puléh supak. Keumudian geubri gobnyan warna kulét nyang gèt. Neukheun ya, "Ayyu malin ahab?" Ka jeuet, nyoe gata ka puléh supak. Peue hareuta nyang paleng hawa teuh? Unta kheun, ka keuh geujok teuh unta, ya, geujok unta. Faqala barakallahu laka, beugeubri beureukat lé Allah bagi gata. Ha, geujok unta, meuaneuk dum unta tu. Ka jeuet keu ureueng kaya. Nyan cobaan Allah. Jadi, bèk tapike tanyoe kaya nyoe rahmat, nyoe kadang-kadang cobaan teuh. Ya, meunyoe ureueng awai nyan kaya nyan cobaan. Payah istighfar, astagfirullah, kaya nyoe astagfirullah. Karena nyan cobaan. Kemudian geujak lé malaikat bak ureueng botak, "Ayyu syai'in ahabbu ilaik?" Hai ureueng botak, peue nyang hawa droeneuh? Ilôn nyang hawa ôk beuteungoh lom, beuteumöh lom. Nyoe ureueng na lumpuh kheun watèe teuh. Han tajeuet meusut topi pih keu ureueng. Ha? Ka seuuem badan-badan teuh han tajeuet sut topi. Lôn nyang hawa ôk beuteumöh keumbali. Ka keuh singkat cerita, famasahahu fadzahaba an. Akhé jih geupeupuléh, geusampoh ulèe gobnyan lé malaikat meunoe, ha, deungon gobnyan malaikat lam beuntuk ureueng. Keumudian geubi ôk itimah, geutanyong, "Peue hareuta nyang hawa neuh?" "Ilôn hawa leumo nyang na hamil, leumo nyang karab imeuaneuk." Ka keuh geujok leumo nyang karab imeuaneuk. Keumudian sidroe treuk ureueng buta, geujak lé malaikat bak ureueng buta geutanyong, "Peue hawa neuh?" Adak tanyong buta, "Peue hawa neuh?" Tanyong. Udah peugah man, moto saboh, Honda saboh. Hana hawa nyang saboh kan. Rupanya hana yum ah. Ha? Bèk peugah-peugah hana sayang Allah Taala nyoe. Mata-mata nyan dumna hareuga. Bi ôk hana geupeutroh deuh ka pép-pép sidroe deuh. Ha. Geubi treuk geupeupuléh lom mata neupuwoe keumbali. Ha. Bahwa gata peukeumbali, geupeukeumbali lé Allah keupada lôn akan peunglihatan lôn, maka mangat jeuet lôn kalon manusia, lôn kalon nyang indah-indah. Ka keuh geupeupuléh mata gobnyan, geutanyong lom, "Peue hareuta nyang hawa neuh?" "Kaméng lôn." Lhèe boh macam. Ka keuh geujok kaméng. Nyan ban awai geucuba. Ya. Akhirnya, ka keuh lhèe droe ureueng meunoe, lhèe macam binatang geujok lheueh geupeupuléh peunyakét mandum. Nyang peurtama unta, nyang keudua kaméng, nyang keulhèe yaitu leumo.